Республикасының ат қазанған мәдия қызметкәрі деген мақтау есімі, Республиканың халық шағыры Аңғар Атнабаев, әм шағыр Құдайберген есімдегі премияларға лайық болды. Бұйылы 85 жылдың юбилей жылында Татарстан мәдениет министерствосы аңарға мәдениеттегі қазанышлары үшін деген мақтау белгісін бөлекледі. Ә бүтін дүния татарларының конгресі Расих Ханмановқа татар милләтіне көрсәткен ұлы қызметтері үшін деген медалін тапшырды. Башқұртстанның Кырмысқалы районының мақтаулы гражданыны деген есімі де бар. Менің ізім Уралының сақ гүлі деген жыры Уфаның гимны болып, бик көп шәһри бәйрәмләрдә яңгырый. Аның өчен Расих Ханмановқа 2011 елда Баш қаланың байлығы деген премиясы берілді. Аның туған Башқұртстаннан тағын бір музыкалық сәлем қашылды. Шұңқар бию ансамбілі Башқұрт вальсын башқара. Сәхнеде Шұңқар ансамбілі. Құрметті достар, бұл ансамбіл әлеміне сәхнеде бірінші қадамларын жасай. Бұл үлкімге ұзын сәхне ғұмыры тілейді, ұмышлар тілейді. Алға егіттер қызларым, сәхне сізден үшін. Thank you.